Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video, I'm going to share some daily use English vocabulary words. Tóile aijjar video mazé añára saiyum de daily life mazé use ódde ar kissú zoruriya words ókkol, ziín niki daily life mazé beca beci use ó. Hás gorí fottek báindalla bóli beca beci zoruri óibo, zará no zane taralla bóli óre. Video beca beci share gorí diban, tará daily life mazé házot aibo. Ei tóile video cúru gorí. So let's begin. Number one, tweet. Tweet. Tweet hoó de ibá noun, meaning añára sai, tassire manúic, endilla matá hálka mikká asé diya, tar demak ekka hálka mikká de, enugga naiya. Tóile endilla tassire manúicore ki hoó? Tweet. Tweet. Tweet mane óilde demak hálka mikká asé de, endilla manúicore hoó de diya. Tóile number two mazé sai. Number two mazé óilde bullshit. Bullshit. Bullshit hoó de ibá noun, meaning añára sai, faltu hotá. Hé beçai añára faltu hotá, faltu hotá iín añára no hoiccái. Endilla faltu hotáre ki hoó? Bullshit. Bullshit. Bullshit mane óilde faltu hotá ar ya. Endilla zone zone hoó de ya. Itar faltu hotá iín añára no hoiccá. Tóile number three mazé sai, muppet. Muppet. Muppet hoó de ibá noun, meaning añára sai, fool otóba stupid person. Bekuf manúicore hoó otóba foolish manúicore hoó. Tóile endilla emon foolor nam no goris, enugga no hoó, duanot tuanot zaile manúic uggwá dure táke, sebe der gorí diya. Endilla short mikká deri matá ekka giya mikká. Emon foolor dhikka no goris. Endilla fool manúicore ki hoó? Muppet. Muppet. Bekuf mikká, otóba endilla foolish mikká deri. Tóile number four mazé sai, excavate. Excavate. Excavate hoó de ibá verb, meaning añára sai, kuron otóba kuri nelon. Endilla ze honó uainiyan kuron otóba kuriyóre endilla uainiyan nelon otóba mora tora nelon. Ítara dead body uggwá nelaibo kuriyóre. Héndilla kuriyóre nelon otóba kuron ibáre ki hoó? Excavate. Tóile number five mazé sai, sagacious. Sagacious hoó de ibá adjective, meaning añára sai, salak otóba demak ola. Te beça beci salak beça, te beça beci demak ola, ibáre ki hoó? Sagacious. Sagacious. Sagacious mane óilde salak otóba demak ola, ibáre ki hoó? Sagacious. Tóile number six mazé sai, abode. Abode. Abode hoó de ibá noun, meaning añára sai, the place where someone lives. Tóile thíkanare hoó. Tóile tor thíkana hoçé, tor address hoçé, héndilla fusár no loi tui hoçiyar. Tóile abode mane óilde thíkana, address. Then number seven añára sai, grubby. Grubby. Grubby hoó de ibá adjective, meaning añára sai, dirty or messy otóba hóraf. E tor foñsa át yián loi no dóris, tor seder beder át yián loi no dóris. Endilla seder bedere hoó otóba hóraf. Añára ehón beci hóraf halotot así. Ítara beci hóraf halotot asé. Héndilla hóraf otóba hosarare ki hoó? Grubby. Tóile number eight mazé sai, heir. Heir hoó de ibá noun, meaning añára sai, mirasdar. Íte yiánor mirasdar. Tóile mirasdarore ki hoó? Heir. Heir. Mirasdarore hoó de diya. Tóile number nine añára sai. Number nine añára óilde adverse. Adverse. Adverse hoó de ibá adjective, meaning añára sai, hóraf otóba uldha. Bad area, not good. Tóile otóba yián ítara uldha effect goré. Ibáre ki hoó? Hóraf. Tóile yiántu hóraf ibá ki óigiyoi? Hóraf óigiyoi saiyó. Spelling giya óigiyoi. Tóile adverse mane óilde hóraf otóba uldha. Not good. Otóba yián ítara uldha effect goré. Ibáre hoó de diya. Tóile number 10 mazé sai, repartee. Repartee hoó de ibá noun, meaning añára sai, fañcikka juab don. Héddurot seder beder juab de diya, cúndor juab de sina, frankly juab de, kúla hala gorí juab de. Tóile endilla kúla hala gorí juab no diyóre, mani seder beder gorí juab de diya, fañcikka goríyore, tóile ibáre hoó de diya repartee. Acá gorí buzí faijjó bóli re. Hás gorí daily life mazé beca beci use ó.